Sa gilid sa nakansapang ini nakatugdok narong kan residenteng si Kurt de Rotas kan barangay Mayong Tiwi Albay. Makalisan sunod-sunod na bagyong nagbisita sa probinsya, handal na siya tuyong nagkukusugan uran. Ang dati kayang sadit na sapa ninda sa barangay na banga na sa duwa po ang kan rapaduhon sing nakan bagyong Christine asing kan super typhoon Pepito. Istorya niya kan man distroso ang duwang naon ng bitan na bagyo, nilaog na nin tubig baha hali sa sapaan sa indang mga residensya. Kaya pigkakatakutan niya ngunya na ingka sa magkaigwa pa nin makukusog na pag-uuran, baka da mas malala pa ang mangyari. May kigbabaha kaya pero lalo pag makusog ang uran dawa ng bagyo, kigbabaha po yan. Dapat kay puan matikihan lang po talaga para haluin para safety man karongan man igdiyo sa kakabasan. Maging si punong barangay Brian Vival, anhandal man sa posibleng distrosong idarakan pagkabanga kan sapa. Apara kaya sa kaharungan, pigtutumbok man kan bagong sapa an eskwelahan sa saindang lugar. Po kung talaga po dahil masolusyonan po ini, talagang maagi po sa duwang purok na ini, purok 4, purok 5, mararoutan sa indan mga harong. Kaya ini po dakulao na inin mga parauma, apektado po ta ini baka dahil taman po nganing kunya no baka magibon salog dahil na sindan hanap buhay po. Dugang pa niya, ang sapa man ang piglalaumang kan sa indang mga parauma alagad dain na nakakadiretso pa ang tubig sa sapa sa mga irigasyon, darakan sunod-sunod na kalamidad. Mga gabdamin tabang, sana po masolusyonan mo ang sa muyang problema, lalo na po grabe ang stress mo sa muyang barangay. Katakod kay ni, laom kan mga taga-barangay Mayong na mamugta ka na hindi kay anaon ng bitan na sapa, nga ni ina mabawasan man lamang ang sa indang paghandal urog na tuyong may pag-uuran. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.